Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i lungngai ding Lai Siangtho in Marku a lian 3, a neu 7 pan 12 ciang ahi hi. Hih sungah Topa Jesu in nasepnate zan a i zak, Topa Jesu in ah khutzaw khat damsak in, Sabbath ni a mi cidamsak ahih mah bangin, tua pen Pharisee-te le thukham hilhsiate in ah Topa Jesu mat theih nading a zongna thute zan ni i za hi. Tua hangin Topa Jesu tuni in ah Galilee gamlang ah hong pai in, hih amah hong pai lam mipite na theih ciangin Topa Jesu nung delh ziahziah uh hi. Mun khempeuh pan pai in ah Topa Jesu kiangah hong zuan uh hi. Bang hang Topa Jesu kiang hong zuan uh hiam cih leh, amah in ah mi cinate damsak, mi lunate, cinate, kha nih nih bawlsiatna a thuakte damsakna pia cih thu mite in thei ahih manin Topa Jesu kiangah hong zuan uh ahi hi. Hih eite i leitung nuntakna kingaihsun lehang, pumpi le kha a kigawmte i hih mah bangin, eite in ah i pumpi a dingin ah, i pumpi i dam nadingin ah kikem a, ahi zongin ah khat veivei ciangin ah kha mi i kicih zongin ah kha lang tawh kisai i kikep lohna, i kikep loh hun zong om thei kha ding hi. Pumpi a dingin ah zatui zahate kine in, ahi zongin ah leitung mite cih ciangin ah ni khat ni ciang a kisi veve ding hi. Eite leitung mite i hih mah bangin ah, kha mite zong i hih mah bangin ah, i kha nuntak tawntungna ngah nadingin ah eite Khristian a kisuak hi cih pen i phawk masak ding kisam hi. Tuni Topa Jesu in dam siangthona a piaksa mite zong si kik veve hi. Ahi zongin ah ei Khristiante a dingin ah pumpi cidamna bek tham lo in ah kha cidamna thupha zong kisam hi cih pen tuni i phawk ding kitheisak hang. Pawlkhatte in ah mi cinate thu i ngetsak ciangin ah a pumpi cidam kik nading bek ngetsak hi. Ahi zongin ah ei Catholic-te in ah mi cinate thu i ngetsak ciangin ah a pumpi cidam nading bek tham lo in ah kha zong a cidam kik nading, a mawhnate op le maina a ngah nading ci-in ah thu kingetsak hi cih pen phawk den ni. Tuni Topa Jesu kiangah hong paite i et ciangin ah Topa Jesu in ah na lamdang bawl thei Pasian Tapa hi cih a thei pawlkhat om a, tua pen nungzuipite ahi hi. Ahi zongin ah pawlkhatte ciangin ah a leitung pumpi uh damna ciang bek tawh ngah nuam uh ahih ciangin Topa Jesu a zong pawlkhat om hi. Eite in i theih dingah Jesu in Pasian le ei leitung mite kikalah palai hi cih pen i up ding. Pasian in eite hong it, hong ngai den cih zong i phawk den ding. Ei mihingte in ah kithanem thei a, khatvei ciangin ah Pasian kitaisan hi. Ahi zongin ah Pasian in ah eite hong taisan lo a, ama kiang i tung kik theih nadingin ah a Tapa khat neisun Topa Jesu eite ama kiang i tung kik nading lampi in ah eite a ding piakhia hi cih pen eite in i phawk den ding tua tha kipia hang. I leitung nuntakna ah Jesu i kisap lam a phawk lo mi le Jesu i kisap lam a phawk mi cih mi nam nih om hi. Jesu a kisap lam phawk lote in ah leitung hauhna, pilna, siamnate tawh a nungtate hi a, Pasian bulphuh lo in ah amah i leitung pilna siamna tung a bulphuhte cihna ahi hi. Jesu a kisam, a nuntakna a kisap lam phawkte in kuate hiam cih leh, amahte le amahte mawh nei mi ci-in kiphawk in ah, hih ka mawhna panin ah suahtakna hong pia zo cih kisikkikna tawh Topa Jesu in ah eite mawhmaina hong pia thei hi cih a phawkte pen Topa Jesu a kisap lam phawkte ahi hi. Nang le kei in ah Khristian kici, tua bek tham lo kha mi kici in ah Topa Jesu pen i pumpi a ding bek tham lo, i kha a dingin ah a kisam takpi hiam, ka kisam takpi hiam cih pen kingaihsun den ni. Topa Jesu i kisap takpi leh Topa Jesu in ah kei a dingin ah honpa gunpa hi, ka bel suangpi ahi hi, cidamna hong pia thei pa hi, ludamna hong pia thei pa ahi hi, kha nuntakna zong pia thei pa ahi hi cih i phawk den ding, i nuntakpih den ding tua kisam ahi hi. Tulai in ah Topa Jesu eite in ah Pasian i Tapa ci-in theih napi in ah, eite in ah ama i deihna tawh kituak lo i gamtatna, i kampauna, i lungsim hoih lohnate, i khel lohnate in ah i kha ding a lauhuai mahmah hi. Tuni Topa Jesu khaninte a hawlkhiat ciangin hih khaninte nangawn in ah Topa Jesu pen nangmah in Pasian i Tapa na hi hi ci hi. Ahi zongin ah amahte in ah Pasian i Tapa ahih lam dawite in theih napi in ah, ahi zongin ah Pasian i deihna dan a nungta lote ahi hi. Nang le kei zong Topa Jesu kiangah nang in ah Pasian i Tapa na hi hi, honpa gunpa na hi hi ci napi in ah ama i deihna tawh kituak in ah i nungta kha kei hiam cih pen kingaihsun pha ni. A tawpna ah ei leitung mite i hih mah bangin pumpi cidamna hi ta leh kha thahatna, kha cidamnate i ngah nading Topa Jesu belin mawhnate, eimahte mihing i hihna tawh i khial i mawhnate kiphawk denin Pasian kiang mawhmaina ngenin Pasian tawh kilem tawntung lehang hih i leitung i nusiat khit ciangin ah ni khat ni ciang eima i upna le i gamtatna, i nuntakna tawh kituakin Topa Pasian i kha nuntak tawntungna hong pia ding hi. Eite khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.